Hoa here mā, ʻia ora na tātou e fārerei nei nā roto i teie tauʻaraʻa parau i niʻa i te navaʻi-ʻore-raʻa o te nohoraʻa i Pōrīnetia Farāni nei. Tā tātou mau manihini. Nā mua roa, te faʻatere hau nō te nohoraʻa e nō te mau ʻohipa fenua. ʻIa ora na. Te ariʻi Alpha, ʻia ora na. I mua mai iā ʻoe, Imine Tehei, nō te tāʻatiraʻa Te Tiara e pāruru nei i te mau ʻei māmau. Imine Tehei, ʻia ora na. ʻIa ora na. Te tahi atu pae, nō te mea ʻaita e nohoraʻa mai te mea i te fenua, te rahiraʻa o tā tātou mau fenua tei roto i te fifi nō te ʻōpereraʻa, nā Monil Tetuanui, e arataʻi ia tātou i niʻa i teie tumu parau, Monil Tetuanui nō te ʻāmuitahiraʻa Māʻohi a Vaiara. Monil Tetuanui, ʻia ora na. ʻIa ora na. I mua mai iā ʻoe, Vito Mamaʻatoa Iahutapu, peretiteni nō te tōmite nō te faʻaʻapu i te ʻāpoʻoraʻa rahi, nō te faʻahoturaʻa atoʻa i te mau taʻamotu, mero atoʻa nō te tāpura ʻāmui, nō te tāvini huiraʻatira. Vito Mamaʻatoa Iahutapu, ʻia ora na. ʻIa ora na. Teie tauʻaraʻa parau nō tātou pāʻatoʻa, mai te mea tē vai ra tā ʻoutou mau uiraʻa, ʻa pātē mai. Teie nūmera niuniu, 40 47 36 37, 40 47 36 37, nā Mataiho Raʻi e tāpaʻo mai tā ʻoutou mau uiraʻa, nā Mataiho Raʻi atoʻa e haere roa mai i mua ia tātou, e hohora mai tā ʻoutou mau uiraʻa. Nā Mataiho Raʻi atoʻa e ʻiriti i teie nei faʻanahoraʻa, nā roto i te tuatāpaparaʻa o tāna i rave i niʻa i te fifi o te nohoraʻa i Pōrīnetia Farāni nei, ʻo tā tātou e mātaʻitaʻi mai. Rave rahi taʻata e ora ra i Tahiti, i niʻa i nā huiraʻatira 270,000 i Pōrīnetia, 70% ʻua patu i tō rātou oraraʻa i te fenua nei. ʻAita rā e nohoraʻa e nahonaho ra nō te taʻatoʻaraʻa, 45,000 rahiraʻa taʻata e ora nei i roto i te mau nohoraʻa veve, i roto i te mau ʻoire rarahi nō Tahiti, i au i te pū hiʻopoʻaraʻa nūmera a te hau. Te rahiraʻa, ʻaita e pape, ʻaita e uira, tei niʻa atoʻa i te mau fenua, ʻaita e parau faʻatiʻa. Hau atu i te 6,000 taʻata, ʻaita e fenua, e tē ani nei te hōʻē fare i te pū OPH. ʻOhie ʻore rā i te hau fenua e hōroʻa i te nohoraʻa nō te taʻatoʻaraʻa. 31 anaʻe nohoraʻa ʻāmui i te matahiti hōʻē tē oti mai, i nā matahiti e pae i maʻiri, 70 nō te mau fare tātaʻitahi. Te mea peʻapeʻa, 28,000 taʻata ʻo tei ʻere i tā rātou ʻohipa, ʻaita atoʻa e noaʻa ra i te mau ʻutuāfare i te ʻaufau i tā rātou mau fare tōtiare, maʻumaʻu roa atoʻa tā rātou tārahu i te pū OPH, 200 mirioni te matahiti hōʻē nō te hau fenua, ʻaita anaʻe e nohoraʻa, e maraʻa atoʻa te mau ʻino huru rau, roto roa i te mau ʻutuāfare. ʻIa fānaʻo te taʻatoʻaraʻa i te nohoraʻa, tītauhia e patu 30,000 fare, mai teie atu e tae roa atu i te matahiti 2035. 30,000 nohoraʻa, tāpeʻa mai tātou i teie nūmera, faʻatere hau. 30,000 nohoraʻa e patu mai teie atu matahiti, haere roa i te matahiti 2035. E aha te mau tāpaʻo e faʻaʻite ra e patuhia iho ā teie mau nohoraʻa? Roto i te mitoraʻa a te pū taiʻoraʻa, nūmera a te hau, ʻua mitohia teie nūmera 30,000, mai te peu hinaʻaro tātou e hōroʻa hōʻē fare nō tā tātou mau tamariʻi, e nō teie mau ʻutuāfare ʻāpī e hinaʻaro nei e ora roto hōʻē nohoraʻa ʻāpī. ʻIte maraʻa nā te hau fenua noa e patu teie 30,000. Tē vai atoʻa ra tā ʻoe, tā ʻoe te nūnaʻa e patu mai i niʻa i tō ʻoe fenua. ʻUa taiʻo mātou, 15,000 i niʻa i terā 30,000, nō roto mai ia te mau paturaʻa a te nūnaʻa. Tē vai ra tā te pū OPH, tā mātou hinaʻaro nei e faʻahaʻamaraʻa faʻahou mai, e maraʻa ia tātou i niʻa i terā faito 250, e maraʻa atu i niʻa i 300 fare tahua, teie mau fare paʻari. E tā tātou hoʻi ra fare hinaʻaro nei, teie hoʻi e fare OPH, teie fare rāʻau, rāʻau e tano, e roa atoʻa ʻōna, ia te mau fare rāʻau e pūrehu mai e pae matahiti noa i muri mai. E 400 fare ia i niʻa i te matahiti, i roto i te matahiti, tā tātou hinaʻaro nei e patu. E tē tiʻaturi atoʻa nei mātou teie faʻanahoraʻa ʻāpī, nā roto mai i te mau taiete, taiete e ʻere nā te hau, e ʻere nā te hau, e nā rātou atoʻa e patu mai te mau fare tōtiare, nō terā rā mau taʻata tōtiare, i niʻa atu i te piti tahua, te moni ʻāvaʻe piti tahua e hau atu, e tae roa atu i te maha tahua. Nehenehe e parau tā tātou hoʻi ia mau tamariʻi, ʻua faʻaea te tahi ʻutuāfare ʻāpī, e tē hinaʻaro nei rātou e noho atoʻa roto i te tahi fare. E ʻere te tōtiare mai tā tātou e mātau nei, tei niʻa riʻi mai, e nā teie mau pū e patu mai. 6000, faʻahou mai taua te matahiti, 6000 rahiraʻa taʻata e tīaʻi nei i tō rātou mau nohoraʻa tōtiare, ʻaita tō rātou e fenua, e tīaʻi maoro ā rātou. Teie mahana ʻua ʻimi mai mātou, teie faʻatereraʻa ʻāpī, ʻo vau te faʻatere hau teie tau, nō te haʻapūai faʻahouraʻa te parau o tā tātou pū OPH. ʻIa hiʻo tātou te nūmera 2013, hōʻē noa fare tō Tiare e matara mai. Teie matahiti i maʻiri aʻe nei, 40 fare. Teie matahiti 2015, ʻua maraʻa mai 180 fare. Tē mito nei mātou nō teie matahiti 2016, e maraʻa mai 400 fare, tō Tiare fare OPH. Te parau nō te mau paturaʻa rarahi, ʻua nā niʻa mai tātou 25 fare, paʻuma mai 100 teie matahiti, e tē hinaʻaro nei, tūraʻi atu 150 nō teie matahiti i muri. E tā tātou hinaʻaro nei, ʻia pūai faʻahou atu ā te mau paturaʻa. Te parau nō te fenua, ʻua paraparau atoʻa mātou MONIL mā, e ʻere nō te... Tātara mai ʻoe ʻaru anaʻe, teie ʻōpuaraʻa nā muri ia MONIL, Tetuanui mā, nō te mea rahi roa, mea rahi roa rātou. I mea te hei, mai te mea i te mau nohoraʻa, 30,000 rahiraʻa e patuhia, e te ʻohipa tupu mai. Tē nā ʻō ra te tōmitera teitei, tae noa atu te hau nui, te hau fenua, ʻua ʻite rātou, e maraʻa te ʻino, ʻua haʻamata aʻena. ʻUa haʻamata aʻena. Teie nei rā, e tītauhia tātou e tiʻaturi. Vau, mea tiʻaturi vau te taʻata. E tiʻaturi vau te mau taʻata e ʻōpua i te hōʻē ʻōpuaraʻa pāpū. ʻUa haere atoʻa vau i teie nei rururaʻa tei faʻanahohia nō te mau nohoraʻa. Tē manaʻo nei au ē, mea tītauhia ʻia tāpae, ʻia tāpae i ʻō nō te mea, ʻua ʻūʻana roa te ʻino i teie mahana. E ʻere noa rā nō te nohoraʻa noa, nō te oraraʻa, e nō te mea ʻaita e ʻohipa, ʻaita e moni, terā te pūairaʻa o te ʻino. Nō te mea ʻaita e moni faʻahou. Nō te ʻohipa ʻore i ō tātou nei, 45,000 rahiraʻa taʻata mai tā Mata i parau na. Mai Mahina, haere atu ia i Paea, e ora nei i roto i te mau nohoraʻa veve. E nūmera teie nō roto mai te piha e hiʻopoʻa nei te faufaʻa te hau, te Chambre territoriale des comptes. ʻAita anaʻe e patuhia te mau nohoraʻa e haʻatihia tātou, te mau fare ʻapaʻapa fare, te mau fare Pinex. E, tē vai ra teie mahana, haere ʻoe nā roto i terā moa roa mai Prince Hinoi mā, nā Taunoa mā, tē vai ra terā mau fare, tē vai ra. Teie nei rā, e aniraʻa teie i te faʻatereraʻa hau fenua, e ʻere noa ia ʻoe, te hau fenua tāʻatoʻa. Te mātāmua, e maraʻa i te mau ʻutuāfare, i ʻimi i te hōʻē ʻohipa, ʻohipa pāpū, haere rātou i te fare moni, hōroʻahia mai tā rātou moni, nō te tārahu, hāmani i te fare. Teie mahana, ʻaita e tō te. E maraʻa, e hōroʻahia mai moni nō te haere hoʻo mai hōʻē pereʻoʻo, 7 mirioni, tātaʻi piti ʻia faʻahoʻi, e nō te haere i hōʻē fenua e hōʻē fare, ʻaita e matara. Nō te mea atoʻa, hoʻo anaʻe mai ʻoe hōʻē fare, 20 matahiti tā ʻoe tārahu. Hoʻo anaʻe mai ʻoe hōʻē pereʻoʻo, e 7 ʻaore rā 5 matahiti noa. E nei mea roa, e tē nā ʻō atoʻa ra te mau fare moni ē, tē fifi atoʻa ra rātou. ʻAita rātou tiʻaturi ra i niʻa i te mau hoani, te faʻahoʻi tā rātou mau tārahu. Iāʻu nei, tē manaʻo nei au ē, e faufaʻa terā e vai mai ra i ʻō. E faufaʻa, e tē haere ra terā faufaʻa i hea. ʻIa vai mai terā faufaʻa, e te mau taʻata nehenehe e rave, e patu tō rātou ʻutuāfare, mai iā tātou, mātou, tō mātou anotau. Te moni mātāmua i roaʻa mai nō te patu te fare, nō te mea tē vai ra hōʻē fenua. ʻUa hōroʻa mai tōʻu pāpā hōʻē fenua, ʻua patu te fare. ʻUa hōroʻa mai banque. Teie mahana, ʻaita e matara faʻahou. Parau noa atu ā rātou, tē vai ra te moni, mea, tē āfaihia ra terā moni i hea. E uiraʻa terā. Nō reira vau e ani ai te faʻatereraʻa hau fenua. ʻA hiʻo atoʻa mai i ʻō. ʻIa ʻiriti atoʻa rātou te tahi ʻūputa, nō terā mau taureʻareʻa ānei, taʻata rave ʻohipa pāpū ānei, e tiʻa ia rātou e haere i ʻō. Vaiiho hoʻi te tō tiare, nā te ʻutuāfare tō tiare. Haru mai vau i niʻa i te parau nō te fenua o tā ʻoe i faʻahiti na, nā muri iā MONIL Tetuanui, 1800 tiʻahapa tā fenua. Patuhia ra e te taʻata mai Mahina, haere atu ā e Paea. Te rahiraʻa tei roto i te fifi nō te ʻōpereraʻa. ʻUa riro ʻoutou te mau fatu fenua e faʻaruru nei i teie nei fifi nō te fenua ei rātere i ō ʻoutou ra. ʻUa parau roa tātou i roto i teie nei mau ture i arataʻi-noa-hia mai na, ʻua tāuʻaparau mātou e te faʻatereraʻa hau fenua. E te parau ʻoaʻoa, tē fāriʻi ra rātou e faʻatau, e faʻatano te parau nō te ʻōpereraʻa fenua ʻia au i te feruriraʻa o te nūnaʻa māʻohi. Mea taʻa ʻē te parau nō te vāvāhiraʻa, ʻaita tō tātou nūnaʻa e rave nei i tēnā parau. Mea taʻa ʻē te ʻōpere māiteraʻa. Tē vai ra te reira nā ture atoʻa e piti i roto i te ture tīvira. ʻOaʻoa rā vau, ʻua fāriʻi i te faʻatere hau, ʻua paʻemi ʻōna i te mau rāveʻa atoʻa, ʻua ʻite ʻōna i teie mahana e nehenehe e rave. Te auraʻa ra, ʻaita tātou haere faʻahou i te fare haʻavāraʻa e 100 tūtū matahiti, 30 tūtū matahiti, teie mahana, ʻua nehenehe tāua parau. E pārahi i raro. Paraparau tō pū fētiʻi. E tuʻu i tō tātou moʻa i raro. E hiʻo i mua i teie mahana, ʻeiaha e hiʻo faʻahou i muri. Haʻamātau-noa-hia na tātou Havaiʻi i te haʻavāraʻa. ʻUa hinaʻaro na e ʻōpere, haere i te fare haʻavāraʻa. ʻAita. E puʻe nō ʻoutou te fare haʻavāraʻa. ʻO, taʻa roa ʻino, tei muri i te fare pātiaraʻa pūai i ʻō. Hana atu ʻoe i ʻō ē. Noa atu ʻua haʻamauhia te tiripuna o te mau fenua? ʻAita, te reira mai i te pū atu ra. Tē manaʻo nei rā vau ē, tē nuʻu atu ra tātou i niʻa i te reira faito. E riro rā teie mau raveraʻa tā tātou e rave nei, teie ʻōpuaraʻa nehenehe e parau ē nō te tāua parau, te tūʻatiraʻa hoʻi teie rahiraʻa ʻōpū fētiʻi ē. Nehenehe rātou e haere nei i te fenua, ʻōpere mai terā. ʻEiaha rā e pōpore. E hiʻo atoʻa hoʻi i te faʻanahoraʻa. Tei reira i te fifi i teie taime, mātau noa na rātou i terā parau ē, e haere i te haʻavāraʻa nō te tātararaʻa i te fifi. Teie mahana, ʻia haere i te haʻavāraʻa, e vārahi nei te ʻamuraʻa, ʻa tamaʻi, ʻa tamaʻi. E muri mai rā, e feruri nā hea tātou. Haere ānei tātou i te fare haʻavāraʻa, 30 matahiti. Tīaʻi noa, haere noa tātou i roto i te mau parau ʻutuāfare i reira tātou e ʻaufau ai tā tātou mau parau tārahu pauroa te ʻāvaʻe. ʻAita ānei rāveʻa i te ʻoia. Faʻaroʻo ā ʻoutou hoʻi. Tei reira tātou i te vai ra. E rave i te mātaiō pene pae, e pārahi i roto, e roaʻa ia te fenua. Tei reira nō te paraparauraʻa. Nō reira, ʻoaʻoa mātou i teie mahana. E tē hinaʻaro ra te faʻatere hau, ʻite mātou i te taeraʻa mai te ʻemu ʻōna i te paraparauraʻa, i te haʻapāpūraʻa ē, e hōroʻa rātou i te moni. Terā rā, ʻia tupu tā ʻoe ra parau ē, ʻia faʻatītī, e faʻaroʻohia te ʻōpere mai terā. Hōroʻa ia ʻoutou hōʻē tāpura ʻohipa. Tē vai nei te tahi mau ʻōpū fētiʻi, ʻua 37 matahiti rātou i te tītō noa ra i te fare haʻavāraʻa, ʻua monohia te tahi mau taʻata i te mau ʻohipa. Tē vai nei rā, rave mai nei mātou, 18 ʻāvaʻe tei niʻa rātou i te fenua i teie taime. ʻŌpere mai rātou, maʻa tuhaʻa iti, maʻa faʻaʻapu iti, nō te mea. Nō te aha ia tō ʻoutou fifi e tīmatara? Nō te mea rātou 30 matahiti ia tō rātou tīaʻi i teie mahana, te ture tā tātou i vai noa na ē, mea terā paʻi parau, terā i te parau terā i ʻārau, ʻaita te māʻohi mātou i terā parau vāvāhi tōna tuhaʻa fenua. ʻIa haere anaʻe mai terā tau, tē vai ra te metua paʻari, patriarche o te parau ē, e ʻuiti, nā ʻō aʻe noa mai ʻoe. Te reira parau i teie mahana, i tōna mana faʻahou. Nō te mea tā te ture e parau ra, tītau ra te ture, te taʻatoʻaraʻa ʻia tūʻati, ʻia nehenehe te taʻatoʻaraʻa ʻia tārima e haere i te fenua. Tē vai ra te ture ʻāpī o tei haʻamauhia i Farāni. ʻAroha tātou, hoʻi mai, hoʻi atoʻa mai i teie nei ture, nō te mea tē vai ra atoʻa te ʻōpuaraʻa te hau fenua, e haʻamau te hōʻē ture fenua, e ʻōpuaraʻa te reira. Mai tō māmā atu ia Hutapu, te fifi o te nohoraʻa i Niʻa Mataʻi, e orahia ra i tō Niʻa Mataʻi, te mea, piri mātou, tātou e ora nei i Niʻa Mataʻi nei, Tahiti hoʻi ra, 190 tauatini rahiraʻa taʻata. Tūʻati noa i te fifi e fārereihia ra e te mau motu ātea. Nūmera terā e paraparau ra, nā te nūmera e arataʻi tātou i te roto i te fārereiraʻa nō tātou. E hiʻo, mea tītauhia, mea tītauhia e ʻimi te rāveʻa nō tō tātou nūnaʻa, tō tātou huiraʻatira, mau taeaʻe, mau tuahine. Tei roto i te tahi oraraʻa pāpū ʻore, e fifi. ʻUa tae atoʻa paha te taime e tūraʻi tō tātou feruriraʻa. E ʻere ā te ura, ā teie nei ʻua parau i te parau, roto i tā tātou piha ʻāpoʻoraʻa rahi, parau atoʻa i terā parau. ʻA hiʻo na tātou, ʻo vai mā te mau taeaʻe, te mau tuahine e ʻōvere nei i roto i tō tātou ʻoire, e fifi nei. Te rahiraʻa nō te mau motu. Te rahiraʻa nō te mau motu. Te auraʻa ra, e huri ai tā tātou tuatāpaparaʻa. ʻEre, e ʻimi ai te rāveʻa, ʻia hoʻi rātou i roto i te mau motu, ʻia pārahi rātou i roto i te mau motu. Te rahiraʻa o te mau ʻutuāfare, i haere mai ʻō nei. Taʻa ʻē atu ai te parau o te mau tāmatamataraʻa ʻātomi, ʻua tāpapa mai te rahiraʻa o tō tātou nūnaʻa. Terā parau e monihia tātou, e haere tātou i Moruroa. ʻUa oti te reira. I terā taime, te rahiraʻa o te mau ʻutuāfare e haere mai nei i ʻō nei i Tahiti nei, nō te ʻāpeʻe i te mau tamariʻi, ʻāfaʻi i te haʻapiʻiraʻa. ʻUa tae te taime faʻahoʻi te taʻata i te mau motu? ʻĀfaʻi mai tā rātou mau tamariʻi i te haʻapiʻiraʻa, haere mai ʻō nei, e ʻimi, haere i ʻō, haere i ʻō te taeaʻe, haere i ʻō te tonton, haere i Puhapa, e fifi atu, e fānau mai. Te piti, te parau nō te utuuturaʻa mai. E, te reira te tumu rahi. E, te toru, te haʻapiʻiraʻa, terā, te haʻapiʻiraʻa, nūmera hōʻē. I teie tau, ʻua matara. Parau te roro uira. Te pae mea tā tātou e parau nei e téléenseignement. E, ʻua faʻaʻohipahia te ʻohipa, roto i te tahi mau fenua e faʻaʻati nei tātou. Nehenehe e faʻaʻohipa i te ʻohipa. E faʻatupu i te ʻohipa, i roto i te mau taʻamotu. Te haere nei te 10raʻa o te matahiti tōʻu ʻōpuaraʻa e hoʻi i Fakarava, e ora ai. E aha te mea ʻo tāʻu i ʻite ra? Te mau feiā nō Fakarava, e haere mai nei ʻō nei e rave ai i te ʻohipa. Hōʻē mea e vai ra i roto i tō rātou feruriraʻa. ʻIa tae rātou i te faʻatuhaʻaraʻa, e hoʻi rātou i roto i tō rātou fenua. E aha te auraʻa o te parau? E nā rātou i te feruriraʻa, hinaʻaro mātou e hoʻi i roto i tō mātou fenua. Nō te ʻohipa ʻore rā, pāpū ʻore te haʻapiʻiraʻa, pāpū ʻore, parau o te utuuturaʻa maʻi, i pārahi noa mai ai i ʻō nei, i tāmino noa ai tā tātou e autā ra i teie mahana. Terā te tahi manaʻo, e te roa parau ia, mea tītauhia tātou e tūraʻi i te feruriraʻa i terā faito. Mai te mea e faʻahoʻi tātou te taʻata nā te mau motu. Tātou pauroa, nō te mau motu mai tātou. E ʻere te reira. E ʻere te reira te mea o tā e parau ra. E ʻere te mea te reira parau tā e parau ra e faʻahoʻi, nā tātou e faʻahoʻi te taʻata i roto i te mau motu, ʻaita. E hoʻi te taʻata i roto i te mau motu mai te peu e ʻua nahonaho parau o te haʻapiʻiraʻa. ʻUa nahonaho parau o te utuuturaʻa maʻi. ʻUa nahonaho parau o te ʻohipa i roto i te mau motu. ʻIa nahonaho, e hoʻi te taʻata i roto i tō rātou mau motu, e ora ai. Mea fifi roa faʻahoʻi te taʻata i roto i te mau motu, ʻaita e faʻahotuhia te mau taʻamotu. Tē vai ra mau faʻahoturaʻa e ʻimihia ra i teie tau, te faʻaʻapuraʻa poe, te pūhā, te faʻaʻamuraʻa te iʻa i roto i te mau motu, tē vai ra te reira faʻanahoraʻa, te faʻaʻapu. Tāʻu i rave mai, nō te ʻimiraʻa te rāveʻa, ʻia nahonaho te parau, nō te nohoraʻa i roto i te mau motu. E ravehia te mau fenua tiʻaʻauhia ra i te hau teie mahana. E nehenehe parau te ʻāfaʻaraʻa i ʻō te Tuamotu teie mahana. E tuʻu i niʻa i teie, faʻanaho mai i niʻa i teie mau fenua tiʻaʻauhia, te parau nō te nūnaʻa, nō terā motu. E ʻua tāpurahia mai, i roto i tā tātou tāpura faufaʻa, ʻaita e māʻitihia atu ra, ʻua pāpaʻihia, e ravehia te ʻohipa teie matahiti. ʻUa hōroʻa atoʻa mai te faʻanahoraʻa nā roto mai te hau farāni. Nā roto te parau contrat de projet, ʻua tuʻuhia hōʻē ʻōpuaraʻa, nō te faʻahoʻiraʻa te tahi mau ʻutuāfare, i roto i tō rātou mau motu, i niʻa ra te fenua a te hau. I muri mai. I Tuamotu mā? Pauroa, pauroa, te Tuamotu, e pauroa te mau ʻoire nō te mau motu, e tāniuniuhia, tāpūpū, faʻataʻahia mai hōʻē tuhaʻa nō terā ʻutuāfare, e patu mai ʻōna tōna fare nā roto te mau aniraʻa tōtiare, i muri mai, haʻafatuhia ʻōna, mai te peu hinaʻaro ʻōna, e hoʻo mai terā fenua. Nō te mea tā tātou hinaʻaro, ʻia neine mai hōʻē uʻi nō terā motu ananahi, nō te amo mai te faʻahoturaʻa. E ʻua taʻa atoʻa ia mātou e tātou pauroa, i te nehenehe e patu pauroa te mau fare, i ʻō nei noa i Papeʻete nei, e ʻaita e nahonaho tō tātou oraraʻa. Tītauhia ia tātou e haere te mau fare, ʻaita e faʻaheporaʻa ʻo vai te hoʻi i roto i te mau motu. Fare tahua. E hoʻi hoʻi rā tō te mau motu, i roto i te mau motu. E, i roto i te mau motu, e ʻere te fare tahua. Terā hoʻi fare mātauhia tātou. Terā fare māʻohi, fare OPH. I ʻō nei rā i Papeʻete, ʻaita atoʻa e rāveʻa faʻahou atu e nō te haʻaputuraʻa te mau nūnaʻa, te mau huiraʻatira. Nehenehe hoʻi e patu mai te tahi mau fare tahua. E terā te ʻōpuaraʻa e tuʻuhia i roto i tā tātou tāpura faufaʻa teie matahiti ʻāpī. ʻUa faʻataʻa te hau fenua pae mai reira, tuatāpapahia te tāpura faufaʻa ananahi i roto i te ʻāpoʻoraʻa rahi, nō te nohoraʻa tōtiare, teie pae mai reira. Tē vai ra te mau motu, e tē vai atoʻa ra te mau paturaʻa rarahi nō teie matahiti i muri nei. Mai te peu e hinaʻaro tātou e rave pauroa te mau paturaʻa hōʻē noa matahiti, e teie rave i teie pae mai reira. Taiʻo noa atu vau te nūmera i faʻaʻohipahia i roto i tā tātou pū. Te matahiti 2012, e 900 mirioni, ʻaita i miria. Te matahiti maʻiri aʻe nei, ʻua maraʻa mai 2 miria. Teie matahiti, ʻua maraʻa mai e 4 miria. Tā mātou hinaʻaro nei, ʻia maraʻa faʻahou atu ā te mau faʻaʻohiparaʻa i roto i tā tātou pū. Tē vai atoʻa ra te tuhaʻa a te hau nui. Tē vai ra tuhaʻa a te hau nui, mai terā te moni i faʻaʻohipahia. E rave tātou terā pae miria nō te ʻimiraʻa te rāveʻa, ʻōpere maite nā niʻa i te paturaʻa fare, te tātaʻiraʻa fare, te paturaʻa fare ʻāpī tahua i roto ia Papeʻete, te mau ʻoire ʻauaha ʻati. E tē vai atoʻa ra te mau ʻōpuaraʻa e tano e tuatāpapa nō te mau matahiti maʻiri aʻe nei. Mai te peu hinaʻaro tātou e patu hōʻē fare te matahiti 2018. Teie ia matahiti 2016 e tuatāpapa ia ana. Tē vai atoʻa ra terā, nehenehe parau étude, hiʻo ātea tātou e aha te ʻohipa e rave. E, mai te peu e mea nuʻu tā tātou ʻohipa, i reira ia ani faʻahou atu e haʻamaraʻa faʻahou mai te tāpura faufaʻa. Tiʻaturi rahi tō ʻoe, Faʻaterehau, e oti mai te rahiraʻa 30,000 nohoraʻa. E ʻere noa te nohoraʻa tōtiare i teie matahiti 2035, te reira nō te pāhonoraʻa i te maraʻaraʻa o te huiraʻatira i nā matahiti 20. Tītauhia rā e faufaʻa, tē vai ra te faufaʻa nō teie ātearaʻa 20 matahiti? Tiare nui, e taiʻo ʻoe te, Esther, Esther, excuse-moi, Esther. E hiʻo ʻoe te nūmera o te mau parau faʻatiʻaraʻa o te paturaʻa i roto i tō tātou fenua i te matahiti. Pātata 2000. Permis de construire, teie paʻi mau parau faʻatiʻaraʻa. Pauroa te matahiti. Te matahiti, 1900. E ʻere nā te OPH pauroa teie mau parau. E, tē vai atoʻa ra nā mau, nō te reira, ʻua parau e, mai te peu 2000 te matahiti, e mai tō tātou 15 matahiti, e raʻehia terā 30000 fare ʻāpī. E ʻere nā te OPH noa e patu pauroa te reira mau fare. Tē vai ra te tuhaʻa a te hau, tē vai ra ʻēnā te tuhaʻa nō te mau ʻutuāfare atoʻa, tē patu mai ra rātou. E tē vai ra teie tuhaʻa ʻāpī, nā roto ia te mau fare moni, e hinaʻaro nei e faʻatupu atu te parau nō te tōtiare. Tē tiʻaturi nei au e tupu. Te parau nō te moni, ʻua tuʻu tātou 20 mīria pauroa te matahiti i roto i te mau paturaʻa rarahi. Te poromua nei, te ʻēʻa turu, e te tauraʻa manureva. Nā te faʻatereraʻa hau e tātou, te mau tiʻa māʻitihia, e māʻiti mai te tuhaʻa nō te tuʻu mai i roto i te nohoraʻa. Faʻataʻa mai e 10 mīria hōʻē matahiti, e nuʻu ia tā tātou ʻohipa. Faʻataʻa noa mai tātou 500 mirioni, e vai noa ia tātou i roto i teie taereraʻa tā tātou i ʻite nei. ʻOia mai, nō te mea 9 mīria tei faʻataʻahia nō te mau faʻatororaʻa purōmu, paturaʻa rarahi. Vito, māmā atu e Hutapu, ʻua tano te faʻatere hau i te tiʻaturiraʻa e patuhia iho ā teie 30000 rahiraʻa nohoraʻa. ʻAore rā tē ʻite ra ʻoe i te tahi mau tāfifiraʻa. E nūmera terā, e? Tāʻu e parau ra e ʻaruʻa ra, e nūmera, e tohuraʻa terā nā tātou. Tē tiʻaturi ra tātou e tāpae. E hoʻi mai rā tōʻu manaʻo i te parau tā e parau ra i ʻaruʻa ra. Te paturaʻahia te mau fare tōtiare mātāmua i roto i tō tātou fenua, matahiti 1964. I faʻa. E mea au roa, e haere mai ʻo Heri, haere mai ʻo Pūraʻi. ʻAita i hiʻo āteahia te parau o terā mau ʻutuāfare. E ʻua hiʻo popaʻahia paʻi teie ʻohipa, mai te paʻi tōʻu manaʻo. Haere tātou i te fenua Farāni, te fenua popaʻa, ʻua tano iho ā hōroʻahia te tahi appartement paʻi e parau tātou, e? E fānau rātou, hōʻē, te rahi roa e piti tamariʻi. Tātou ʻaita. E ono atu tā te tahi, e vaʻu atu tā te tahi ʻutuāfare. E faʻaea i roto i te mau appartement, ʻaita e haere. E ʻaita atoʻa, ʻua hōroʻa noa hia, ʻua tarai noa hia mai, roʻohia mai tō tai, ʻāfaʻihia mai ʻō nei, terā te oraraʻa e tano ia ʻoutou. ʻAita rā, ʻaita rā tō tātou nūnaʻa i haʻapiʻihia, mea nāfea i ora i roto i terā faʻanahonahoraʻa. Te fifi rahi o tā tātou i ʻite ra i teie mahana. ʻUa ʻite ʻoe, paʻari ai faʻa. Te tahi mau ʻutuāfare, te paʻi mura mai appartement. E 30, 30 taʻata e ora ra i roto i te hōʻē appartement. Nō te aha? Te mea e ʻere terā tōna oraraʻa. ʻUa taraihia mai, ʻua faʻanahohia mai te tahi oraraʻa, e ʻere nōna. E mea taʻa ʻē tōna oraraʻa, mea taʻa ʻē tāna hiʻoraʻa, mai tā Pāpā Mōnile e parau ra i ʻaruʻa, e parau tātou i te parau o te fenua, ʻaita e vāvāhiraʻa. 10, parau tātou i te parau o te oraraʻa o te hōʻē nūnaʻa, mea tītauhia e tuatāpapa i tōna nātura, tōna hiroʻa, e mea nāfea ʻōna i ora. I reira tātou e tarai atu ai i te hōhoʻa o te fare. Manaʻo terā, e? E ʻia hiʻo, te reira te tahi fifi rahi. Mai te peu e patu noa tātou, e patu noa tātou. Eʻita tātou e fātata atu i te hiroʻa o tō tātou nūnaʻa, o tō tātou fenua, e ʻohipa o tā tātou e rave ra, eʻita paha e manuia. E pono atu teie 30000 fare, haere faʻahou, haere faʻahou. Nehenehe tā tātou ananahi e faʻaea i niʻa hōʻē fenua e hōʻē fare. I ʻō nei hoʻi rā, i Tahiti nei, nō te mea ʻua puʻe noa tātou i Tahiti nei. Tē vai ra teie ʻōpuaraʻa atoʻa e tuʻuhia i roto i tā tātou tāpura faufaʻa, te faʻaineineraʻa mai i te mau fenua e tiʻaʻauhia ra te hau fenua, roto i teie mau ʻoire mai iā Māhina, Faʻaʻā, ʻo Papeʻete, teie mau fenua rarahi, ʻAmoe, ʻo Bonnefin, Heperona, teie mahana tiʻaʻauhia te hau fenua. ʻUa paraparau vau te mau tāvana, ʻua paraparau vau te tāvana nō Faʻaʻā. ʻEiaha hoʻi tātou e patu noa mai i te mau fare faʻatahua noa, ʻeita tātou e hiʻo te huru o te oraraʻa o terā nūnaʻa. ʻEiaha atoʻa tātou e rave faʻahou te mau faʻanahoraʻa tahito, rave mai tō Mataia, ʻāfaʻi mai i Faʻaʻā, rave mai tō Papeʻete, ʻāfaʻi atu i ʻĀrue. E ʻimi te rāveʻa, ʻia faʻanahohia tō terā ʻoire i roto i tōna ʻoire, nō te mea tē vai ra tōna taʻamu fētiʻi, tē vai ra tōna taʻamu i niʻa i te fenua. Te piti, ʻimi tō tātou te rāveʻa, nā roto te rāveʻa tā Monil mā e tuatāpapa nei, tāʻu e fāriʻi nei, ʻia tāpūpū tō tātou mau fenua fētiʻi. Mai te peu ʻōpū fētiʻi tātou, ʻa ʻimi te rāveʻa, ʻia ora ʻāmui tātou i niʻa i teie fenua. E i reira tā tātou mau ʻōpuaraʻa e matara ai, nō te mea e aroā fētiʻi ia tātou, e ʻere te aroā e vaha, e nohonoho atoʻa mai ia te parau ora ʻāmui i roto i te aroā. Tē tiʻaturi nei au e tupu, nō te mea tātou teie e paraparau nei, e terā tā tātou ʻōpuaraʻa. Te toʻa e tūʻati ra, i niʻa i te mau fare tahua, tuʻuhia te taʻata i roto. E, nō te mea, mai tā tō tātou hoa e parau hoʻi, e haʻapuʻe noa mau tamariʻi i roto nō te mea, mea fānau tātou. Teie mahana te iti ra, mea fānau rā. E tō tātou hīroʻa tumu māʻohi, e ʻutuāfare fētiʻi tātou. Tei roto tātou hōʻē fare hāmanihia 10 piha, hōʻē oraraʻa ʻāmui terā tā tātou i mātaro mai. Tae mai teie mau mahana, ʻua taui, e ʻimi rā, māuruuru mai te mea, e ʻimi ʻoutou i te hōʻē rāveʻa, e hoʻi riʻi tātou i niʻa i terā faito tō tātou. Nō te mea, e hiʻo hoʻi te toto i te toto. E fifi hoʻi te tahi taime. Te fifi, nō te mea, te moni ʻore, te reira noa te fifi e haʻateimaha nei, te hopoiʻa o te tahi e te tahi. Hōʻē rā mea tāʻu e hinaʻaro ra, ʻeiaha ʻoe e ʻinoʻino mai teie parau tāʻu e parau ra. Tē hiʻo nei tātou hōʻē pāruai, patu te fare, patu te nohoraʻa. Tē uiui ra te manaʻo. Teie mau tau, teie mau ʻutuāfare veve, ʻere i te ʻohipa. Nā hea rātou i te tomo i roto i terā mau fare? Nā hea? E hōhora mai ʻo Faterehau i roto i tā tātou nei faʻanahoraʻa, te Nō reira, ʻua parau ʻārue ra, tē tiʻaturi rahi nei au i te ʻohipa tā ʻoe i hōhora mai. Teie nei rā, e horo tōʻu manaʻo i tō tāua. ʻUa ʻite ʻoe nā ʻō mai ʻoe, nō roto mai ʻoe terā mau ʻutuāfare. Tātou pauroa. Terā noa tāʻu uiraʻa. Feruri mai, nā hea tāua i te tuʻu tō tāua nūnaʻa i roto i terā faʻanahoraʻa. ʻĀruʻe tāua tātou e tāua parau e te parau nō te ʻohipa. Tei rotopū ia tātou ā Mataihoraʻi, te mea ʻua ʻāmui mai Mataihoraʻi, nō te mea, tē vai ra te mau uiraʻa a te mau taʻata e mātaʻitaʻi mai ra ia tātou, mea rahi te taʻata e niuniu mai. Mea rahi roa te taʻata e ʻia ora na. Māuruuru maitaʻi tō tātou fārereiraʻa, tō Pōrīnetia terā e hiʻo mai ra tā tātou faʻanahoraʻa teie pō, tāpaʻo ia, tumu parau faufaʻa terā. Uiraʻa nō roto mai te tahi pāpā e vai ra i Tautira ia ʻoe hoʻi Faterehau, terā paʻi mau nohoraʻa tō tiare Papatea. ʻĀfea rātou e fatu ai terā mau nohoraʻa, terā te uiraʻa. E aha te pāhonoraʻa? ʻIa ora na tō Tautira. ʻO taʻa ia tātou e nō te haʻafatu ia tātou, tē vai ra tā tātou tāreni. Mai te peu ʻua faʻataʻahia mai hōʻē moni ʻāvaʻe hau e fatu atu ai tātou, faʻatura mai te reira moni ʻāvaʻe nā mua roa. Te piti, ʻua nei, ʻua haʻamata mai mātou nō te raveraʻa te mau haʻafaturaʻa i Paea, i Faʻaʻā, e ʻati roa atu i te mau nohoraʻa e vai ra roto i te tāpura haʻafatu. Teie nei, tē vai atoʻa ra te tahi peʻapeʻaraʻa, ʻia hiʻo ātea tātou. Teie mahana nā te pū OPH e tātaʻi ra te mau tātaʻi ra e vai ra i roto i teie nā lotissement. Mai te peu ē nā ʻoe noa ananahi e tātaʻi, e ʻimi mai ia te rāveʻa, ʻia teie mau fare e vai noa i roto i te fifi, nō te mea ʻua taʻa atoʻa ia mātou, e ʻite maraʻa ia tātou, pauroa te mau tātaʻiraʻa. Nō nā tātou hiʻo, e tano ānei, faʻaea noa nei i terā rēni, haʻafatu ia tātou, ʻite ra i peʻe te tātaʻiraʻa, ʻua faʻaea tātou roto hōʻē fare tō tiare, tei raro te moni tārahu, e nā te autaeaʻeraʻa o te hau fenua ia e amo mai hōʻē tuhaʻa rahi o teie mau ʻohipa. E poropororaʻa teie. Mea nō Papatea e tae atu tātou i niʻa i te reira faʻanahoraʻa, haʻafatu ia tātou. ʻŌfau mai rā tā tātou tāreni. Te tahi uiraʻa, Papatea atoʻa, taʻa ʻē noa atu i terā faʻafaturaʻa, ʻua pae atoʻa te tahi mau fare i ʻō, nā hea te fānaʻo terā tauturu tātaʻiraʻa hoʻi? Mai te peu ʻua fatu ʻoe terā ia, nā roto ia te tauturu materia, teie mahana ʻo te pū OPH, te tiʻaʻau, nāna e tiʻaʻau teie nohoraʻa, nāna e haere mai tātaʻi nā mua e haʻafatu atu ai ia tātou. Terā ia faʻanahoraʻa ʻaʻahia. E ʻua faʻataʻahia hōʻē ʻōpuaraʻa, tātaʻi ia Papatea, nā roto mai tā tātou contrat de projet. Tē vai ra terā ʻōpuaraʻa. Faʻatere ana me tāua e pīraʻe, hiʻo te manaʻonaʻo ra te tahi pāpā e fatu fenua terā, tē hinaʻaro ra ʻōna e hōroʻa i tōna fenua nā tāna mau tamariʻi, tē parau mai ra ʻōna ē, tē vai ra terā ture, ʻaore rā e tē vai ra terā, e tūtehia ana i niʻa i terā faito 50 tauatini. E aha mai noa te haʻapāpūraʻa? Terā atoʻa te tahi mau tātaʻiraʻa e tā tātou e tano e rave i roto i te ʻāpoʻoraʻa rahi, nō te parau o te haʻamāmāraʻa mai i te parau o te monoraʻa, nō te mau tamariʻi. Tē vai ra te metua hinaʻaro ʻōna e ʻōpere tōna fenua, hōroʻa. ʻUa faʻaotihia terā, ʻua faʻaotihia. Teie nei rā, tē vai ra te parau o te haʻamanaraʻa mai i te mau parau, e hiʻo mai mātou te mau tātaʻiraʻa e tano e rave, nō te haʻamāmāraʻa te parau o te paturaʻa fare nō te monoraʻa o te mau metua. Mai pīraʻe haere roa tāua Faʻaʻā, te manaʻonaʻo ra hōʻē pāpā, tāna hinaʻaro nei e tātarahia terā ture, i niʻa paʻi terā taʻo, ʻaita. Tātara roa atu i terā manaʻonaʻoraʻa tā ʻoutou, tei roto ʻoutou i te faʻaineineraʻa i terā tumu parau. E ʻere te reira nō te parau e tātāʻai, te parau hoʻi ra o tā tātou ture tīvira, e auhia e faʻaʻohipa i ō tātou. ʻO tē faʻahitihia, e faʻahitihia mai, e ʻere nō teie matahiti. E tē vai ra te mau ʻaivānaʻa ture, ʻua nehenehe rātou teie mahana nō te pāpaʻi mai hōʻē ture e faʻaʻohipa-noa-hia i ō tātou. Nō te mea tē tiʻaturi ra vau e teie fifi, e ʻere tei roto i te ʻāpoʻoraʻa iriti ture i Farāni. Nā tātou i ʻō nei i Pōrīnetia nei e tātāʻai tō tātou fifi, ʻia fāriʻi mai te hau Farāni, e rave tātou hōʻē faʻanahoraʻa, e tano noa nō tātou. E ʻua pāpaʻi mai mātou hōʻē hōhoʻa o teie ture, tāʻu hinaʻaro nei e vauvau nā mua te ʻāpoʻoraʻa hau, e oti nei e parau atu i te mau fatu fenua e tātou pauroa i roto i te ʻāpoʻoraʻa rahi. Manaʻo nei au, ʻaita atu e rāveʻa, nō te, ʻia tātou tiʻaturi noa nā teie mau haʻavā ʻahu ʻereʻere e faʻahau ia tātou, i te hau. Nā tātou hoʻi e rave nā mua tā tātou ʻohipa. Mai pīraʻi hoʻi tāua i te tuhaʻa māhina, te tahi māmā terā e ui mai ra e, māhina e, nā reira atoʻa te Tuamotu, nāhea paʻi te fānaʻo i terā mau tautū fare OPH, ʻia haʻamauhia i ō tātou nei, hōʻē atoʻa huru i te mau motu, e aha te mau faʻanahoraʻa? Mea māʻiti ānei, ʻaore rā mea hiʻopoʻa ānei? ʻAita roa atu, nō te mea ʻua ʻōpanihia teie pū FDA, terā pū feiʻi tahito, FDA, ʻua ʻōpanihia te matahiti 2013, teie hora, nā te OPH e hiʻo mai te mau paturaʻa i roto i te taʻatoʻaraʻa o te mau taʻamotu. E ʻua tuea te fare e faʻataʻahia ra nō Tahiti, e te mau fare e faʻataʻahia atoʻa i roto i te mau motu. Nō, ʻaita e hōʻē parau haʻafifi faʻahou nō te mau motu, tāpapa mai tā tātou pū OPH nō te haʻafānaʻoraʻa teie mau tauturu materia ānei e te mau fare OPH. Māuruuru maitaʻi Fatere Hauʻiraʻa, teie nā Monique Tetuanui, terā paʻi ʻaitau. E mana ānei te faʻaʻohiparaʻa o te ʻaitau i niʻa i te tahi fenua, ʻaita e fare i niʻa iho? E ʻere te parau nō te fare, uiraʻa tā nō faʻaʻoni roa mai. E ʻere te fare te nehenehe e parau ē, e nehenehe hōʻē taʻata e ʻaitau. ʻUa riro nā te puaʻatoro, te ʻāua puaʻatoro, ei rāveʻa nā te tahi mau taʻata ʻite i terā anotau, nō te faʻaineine mai i terā nā 30 matahiti, nā vai rātou, tātahi, māvahi i teie nei roa. ʻIa oti nei terā ʻāfaʻa atoʻa 71 ʻētā, i reira rātou ʻāua i te puaʻatoro. 30 matahiti i muri aʻe, ʻua maoti te puaʻatoro. Nehenehe e ʻōna e fatu i te fenua. Te ʻaitau, tē ʻite roa i te parapentiste. Ananahi, nā te parapentiste ʻoa e faʻaʻaitau, e faʻariro ei fatu fenua, te mau marae fenua tō tātou i niʻa. Mai te ture, te parau ra Fatere Hau. E te ʻoaʻoa roa i terā parau nō te mea, e faʻatano paʻi tō tātou huru i ʻō nei. ʻEiaha terā ture i Farāni e ʻāfaʻi noa mai i ʻō nei, e ʻite tano. Te taime, ʻua tae te tau nō te faʻaʻāpīraʻa. ʻUa tae te tau nō te faʻahaereraʻa te ʻohipa i mua. Te parau nō te ʻaitau, parau mai te ʻōna parau ʻino tō ʻōna. ʻIa tātarahia. E piti atoʻa ra paʻi. Terā rā, ʻia ʻite terā parau ʻia rauʻa ra, e tītau i tō tātou nūnaʻa, e pārahi i raro. ʻIa faʻatura mai te mau faʻatereraʻa atoʻa. ʻIa ʻite ʻia na. E haere paʻi e faʻaroʻo i te parau a tō tātou mau taʻata. Faʻaroʻo anaʻe tātou, ʻaita rātou e ani ra i te mea ʻē atu, tē hinaʻaro nei rātou, mā vāhi tino nei rātou e pārahi, mā vāhi tino faʻaʻapu. Tei reira nō tō tātou nūnaʻa, e ʻia rā feruri popaʻahia nei, e faʻanaho popaʻahia, hāmani popaʻahia, e teie nei, ʻo roto ra tātou i roto i te essence popaʻa, tā tātou e māniania ra i teie mahana, e hoʻi i roto i tō tātou huru mau. Terā huru ē, e metua tō te nūnaʻa māʻohi. E faʻanaho i roto. E rave ra te Mataio pene 5, ʻa piti i roto i te parauraʻa. E ao tō te faʻaʻoromaʻi, e roaʻa ia rātou te fenua. Mataio pene 5 nā, e ʻaita atu ē. Mata te uiraʻa hopeʻa? Māuruuru maitaʻi Moni, nō Vito ia, tē nā ʻō ra ʻoe nā ʻō nei, hoʻi i roto i te mau motu, hōʻē māmā nō Tahaʻa tē niuniu mai, nō te aniraʻa e parau mau hoʻi i te mau motu, tē vai ra te fenua, tē fifi ra i te pae o te fānaʻoraʻa i te fare OPH, nāhea paʻi, hau roa atu, ʻaita e ʻohipa i reira. ʻOia, māuruuru maitaʻi i te māmā nō Tahaʻa, ʻia ora na. Tā Faʻatere Hau atoʻa ia i parau i ʻarauaʻe ra. ʻUa tae atoʻa te taime, ʻeiaha tātou e patu noa nō te patu. ʻEre? ʻIa patu tātou nō te mea ʻua nahonaho te ʻohipa i muri mai. Te ʻohipa ānei, parau te haʻapiʻiraʻa, parau te utuuturaʻa maʻi. I teie tau, ʻua matara te mau mea atoʻa nā niʻa i te natira, taua natira ra. Nehenehe tātou e faʻanaho i teie mau ʻohipa. Te parau nō te ʻohipa, i te pau te ʻohipa i roto i tō tātou fenua. ʻAi, e 20 kirometera te feiā ʻāreʻa haere mai ra i Tahaʻa. Mea huru, 20000 kirometera. Faʻaruʻe i tō rātou fenua mai ra i Tahaʻa. Tō Tahaʻa mai ra, e rave mai ra i te ʻohipa i Tahaʻa. Mea rahi te ʻohipa i niʻa i tō tātou fenua. ʻUa taraihia rā. ʻUa taraihia paʻi. ʻUa feruri, mai tā Pāpā Monirē e parau ra. ʻUa feruri popaʻahia, ʻua tarai popaʻahia, ʻua hiʻo popaʻahia te parau o tō tātou fenua. Faʻaʻite ʻoutou. Nō terā atoʻa mea tiʻaraʻa mana farāni tō tātou. Nā te tiʻaraʻa mana farāni, te ture farāni. ʻIa haere mai rātou nā farāni. ʻAita e faʻahapa ra i te taʻata. E? ʻIa haere mai rātou, nā roto mai tō rātou fenua. ʻUa tano rātou, te mea ʻia ʻite te ture arataʻi ra i tō tātou fenua. E fatu rātou i te fenua rātou. Fenua farāni teie. ʻIa haere mai rātou, ʻua nahonaho te mau ture atoʻa. ʻUa ʻite rātou te faʻanahoraʻa o te ture i roto i te fenua. ʻUa ʻite rātou i te tauturu e vai ra. ʻUa ʻite rātou i te haʻamāmāraʻa atu te mea nā fea e faʻaʻohipa. ʻOia, ʻeiaha tātou e māhia atu, ʻeiaha tātou e mataʻu i te parau. Mea rahi tāʻu i ʻite haere mai i niʻa i te hōʻē toa tā roto i te pūtē. ʻA mea nei ʻua monihia. Nō te aha? Nō te mea ʻua māramarama rātou i te arataʻiraʻa i roto i tō tātou fenua. ʻEiaha tātou e parau ʻaita e ʻohipa i roto i tō tātou mau taʻamotu. E ʻite pau te ʻohipa. Mai te peu e hinaʻaro tātou e rave i te ʻohipa. Mea rahi te ʻohipa i roto i tō tātou mau taʻamotu. Teie rā, tē tautoʻohia mātou, faʻatereraʻa o te fenua, mātou roto i te piha ʻāpoʻoraʻa rahi, e faʻatūʻati paʻi i tō mātou feruriraʻa. Faʻatūʻati i tō mātou feruriraʻa. ʻĀruʻa ra te parau ra faʻatere hau, ʻua faʻatanohia te rahiraʻa fare. Tō tiare e hōroʻahia i roto i te mau motu, e te fare e patuhia i ʻō nei. Te parau ra vau e, e hōroʻa te tiʻamāraʻa i roto i te mau taʻamotu. Nā rātou e tuatāpapa, nā rātou e feruri. Te mea ʻua ʻite mai na tātou, ʻua ora mai na tātou. E rave noa tātou e 50 matahiti tō tātou porititaraʻa i roto i tō tātou fenua. Tē ʻite ra tātou ʻaita i matara. ʻAita i haere. Nō te aha? ʻUa paremo te mau taʻamotu i roto i te mau faʻaotiraʻa e ravehia ra e tātou i ʻō nei. Parau mau. Nā te paʻumotu ʻoe i haʻapārahi, i māʻiti ia. Nā Toamotu, nā Fakarava mau, ʻaore rā nā Arutua mau, haere mai i ʻō nei, roto i terā piha ʻāpoʻoraʻa rahi, ʻua paremo. Vito, ʻua paremo, ʻua paremo i roto i te faʻanahonahoraʻa te tāʻatoʻaraʻa. Vito, te rahiraʻa taʻata o tā mātou i fārerei nei i ʻō nei, e ora nei i roto terā mau fare Phoenix, nā ʻō mai rātou, faʻaea mai rātou i ʻō nei, te mea ʻaita e ora nā te mau motu. Te mea, ʻaita rātou i ʻite. Tāʻu ia e parau atu ra. Tē vai ra, e 20000 kilometera i te ātea. ʻUa haere mai, e ora mai ra i Raʻiroa, i Tahaʻa, i Fakarava, i Arutua. ʻUa ʻite rātou e tē vai ra te ʻohipa. Tātou, tō tātou nūnaʻa, ʻaita rātou i ʻite, ʻaita rātou i parauhia, ʻaita rātou i haʻapiʻihia, ʻaore rā, ʻaore rā, ʻaita rātou e haere mai ra e faʻaroʻo i tā tātou mau paraparauraʻa. ʻEre, mea tītauhia tātou, terā, i teie taime, e hoʻi i roto i tō tātou nūnaʻa, e haʻamāramarama faʻahou iāna te arataʻiraʻa o te ture i roto i tō tātou fenua, te arataʻiraʻa o te mau tauturu e vai ra, i reira e matara ai. Haʻapoto noa mai, Faʻatere Hau, te tahi pāhonoraʻa. ʻUa māramarama tātou teie mahana, e piti arataʻiraʻa tā tātou e haʻapūai i roto i tō tātou fenua, te parau nō te faʻahoturaʻa, e te parau nō te nohoraʻa. I teie nei, e rave nō te nohoraʻa, e te faʻahoturaʻa, e te tahi pae, e tūʻati nō rāua. Nō te reira, mea rū teie ʻohipa, ʻia tupu terā tuatāpaparaʻa i roto i tā tātou ʻāpoʻoraʻa rahi, i roto i tā tātou faʻatereraʻa hau, te parau nō teie SAGE, teie paʻi hōhoʻa o te faʻahoturaʻa tā tātou hinaʻaro i roto i tō tātou fenua. ʻAi, 20 matahiti tō tātou paraparau noa ra, e mea tano teie mahana, e tāʻamu teie parau i roto i te papa o tā tātou mau ture fenua, e haere tātou hia. Te parau nō te fenua ʻEnana, te parau nō te Tuamotu, te parau nō Niʻamataʻi e ʻAuahaʻati, Tuhaʻa Pae, e tae mai Niʻamataʻi. E ʻaita anaʻe tātou e haʻapāpū terā, i teie nei e parau te nūnaʻa, ʻa hoʻi i roto i tō ʻoe fenua, ʻaita tā tātou rēni pāpū. E manaʻo nā vau, ʻua tuatāpapa ʻē na hia, tē vai noa ra teie mahana, te tūraʻa tō tātou manaʻo, e tuʻu teie parau i roto i te paparaʻa o tā tātou mau poritita. Haere tātou mua e Faʻatere Hau, nō te mea tē vai nei te mau ʻutuāfare, tē ʻōtohe nei rātou nō te haere i roto i te mau nohoraʻa tō tiare, nō te mea tē fifi ra rātou i te pae o te ʻohipa. E tē vai ra te mau ʻutuāfare, e noho nei i roto i te mau fare tō tiare, e rave rahi aʻe nei matahiti, ʻua ʻite ʻoe, tē fifi nei rātou nō te tātaʻi i tō rātou mau fare, te mau fifi e orahia ra e Alphonse Tauapaʻohu, e ora nei i niʻa i te fenua fāʻi nō ʻOutumaoro, te fenua tāpeʻahia e te hau fenua nō tāna ʻōpuaraʻa Mahana Beach, e Pāpā René Teuira, e noho nei i roto i te fare tō tiare, 20 tiʻahapa matahiti teie nei, ʻua pē tōna fare, ʻua fārerei ʻo Mata i Horaʻi i nā pāpā e piti o tā tātou e mātaʻitaʻi mai. Nā roto rātou, ʻa ʻimi mai e hōʻē ʻohipa nā. Ei ʻohipa pāpū e faʻaātea ai ʻo Alphonse e tōna ʻutuāfare iā ʻOutumaoro, 18 matahiti tōna oraraʻa i niʻa i teie fenua faʻaʻīfatuhia e te hau fenua. ʻAita i ʻōfauraʻa i te pape tāna uira maoti tei tō mahana, haʻamauhia e ana iho. Tōna hoa tē rave ra te ʻohipa ʻāreʻa ʻōna, e ʻohipa tāmāhana ia. ʻEita rā te oraraʻa e nuʻu. Nāʻu 50 te hapa matahiti tōʻu i teie nei. ʻAita te pātara e rave. Te mea tiʻa ana rātou e rave i terā mau ʻapi noa atu ʻoe mea ʻite i te rave i te ʻohipa. Te reira te fifi. Nohoraʻa tōtiare e rima toru i ʻĀrue, 26 matahiti ʻo Pāpā Rene Teuira i tōna ʻutuāfare iti, i te ʻaitārauraʻa i te nohoraʻa, e tei roto i te faʻafaturaʻa. Rave rahi atoʻa ra mau fifi o tāna i ʻite, i niʻa i teie fare, noa atu rā. Tōʻu haereraʻa mai ʻō nei, mea ʻuaʻuaʻa hoʻi te mea nā tōʻu papaʻi fare, ā. Hou ʻae ʻua haere mai roto. Nō terā rā hinaʻaro fare. Nō terā paʻi hinaʻaro fare, ā. ʻAita e haʻapaʻo te mea nā ʻo te patu, ā. Haʻapaʻo noa ʻia ora atu i roto, ā. Nō te mea, ʻaita hoʻi paʻi mea faʻaea noa paʻi i roto i te fare tārahu. ʻAe hou, ʻae rā te faʻaearaʻa mai mātou nei, te kau mea e fare pāpū hoʻi te, e pea haʻapāpū mai te hoʻi paʻi nō ʻoe hoʻi te fare iti, ʻoe haʻapaʻo i terā mau fifi mai terā. Muri iho mai ra, e riro e tāua i terā mau fifi paʻi ia. Te parauraʻa ē, e fatu ʻo Rene i tōna nohoraʻa toe noa ra i te fenua e fatuhia ra i te ʻoire ʻĀrue. Te faʻaotiraʻa hopeʻa, tei te poritita. Tē tīaʻi ra mātou i terā parau tāna e parau ra ē, nā tō peʻa se haʻapaʻo, mea nā e haʻapāpū mai te parau nō te nōtera. Tā mātou e tīaʻi ra. Nō te parau ra ʻua fatu mātou i tō mātou fare ra, ʻaita ia. Mea, māuruuru maitaʻi ia horo i te faʻafatu, mea nā i faʻafatu ra ia mātou i tō mātou fare. Te mea paʻi te parau ra ʻoe, ā, Vito, e mea atoʻa tē vai ra te mau, ʻaita terā mau fare tahua e tano nō te mau taʻata nō te fenua nei. Terā mau taʻata i faʻaea ana i niʻa i te fenua nō ʻOutumaoro, tē faʻaāteahia, tuʻuhia roto te mau nohoraʻa tōtiare, ʻaita rātou i pātoʻi, ʻua haere ʻoiʻoi roa, ʻāfaro roa rātou roto terā mau fare. 21 ʻutuāfare e toe ra, faʻatere hau i niʻa i teie fenua fāʻī nō ʻOutumaoro, e te rahiraʻa tē parau nei rātou, ʻo rātou te fatu o teie fenua. ʻOe Monil, tē turu ra ʻoe i te mau ʻutuāfare, nō te aha? Haʻapāpū mai i tā tātou parau. Tē vai ra te mau taʻata e tini ʻo rātou i te fenua fāʻī tē vai ra. E ʻere rātou te fatu i te fenua. E ture rā te pāruru, e ture farāni, tē pāruru ra ia rātou action possessoire, nō te mea ʻua pārahi rātou i niʻa iho, hōʻē matahiti, mā te faʻafifi ʻorehia, mā te ʻauʻau ʻorehia, riro atu ra teie faʻaearaʻa tō rātou, e rāveʻa tā te ture e parau ra ē, e ʻite nehenehe, e hue nō te mau taʻata, i rāpae. ʻA tahi. Te 13, te 9 nō Tiurai, matahiti 2013. Tē haere mai nei tō tātou peretiteni nō France. Tē hirihiri mai nei te papier mai terā nā ʻoe, haere ʻoutou i rāpae e hōroʻahia hōʻē fare, hōʻē fenua, e hōʻē māʻa ʻohipa iti. ʻUa ineine te taʻatoʻaraʻa nō te haere i rāpae au. Te piti o te fenua, tē vai ra te mau taʻata ʻua fāʻī ʻē na rātou i terā mau parau fenua i ʻō, e ʻitehia nei te mau hōhoʻa, ʻo tīpatahia i te matahiti 1967 ra. Ā? E, ʻua ʻitehia ʻua fāʻī ʻē na hia, ʻaita ia te au fenua i haere mai nei. Te haereraʻa mai te au fenua i muri mai i te matahiti 1978, i muri mai, i reira tō rātou hoʻiraʻa mai te nā-ʻō-raʻa e pauroa terā puʻeraʻa. Hāmani atu ra i te plan nō te au fenua anaʻe. Nē? Tē vai ra te mau fenua fāʻīhia hoʻi nā te mau parau taʻata. E te vāhi faufaʻa roa ʻino te tomi te fenua, ʻia haere roa i te aʻau. I tōna faʻaea mai i ʻō ai tātai. Tē vai ra te mau fenua e fatu tō terā parau fatu fenua. Tē parau nei vau, tē pāruru ra tātou i tā te ture arataʻiraʻa. Te mau taʻata e ʻere te fatu fenua, e tē pārahi, ʻua pārahi rātou hauʻa hōʻē matahiti, 102 rātou. Mea maitaʻi rātou ē, ʻia faʻaturahia. Piti. Mea maitaʻi atoʻa i tāpeʻa te parau a te poritita. Ā, ʻua parau tō tātou peretiteni, tē parau ra tō tātou faʻatere hau i teie pō. Tē tiʻaturi ra tātou ē, terā hoʻi faʻatere hau, terā hoʻi faʻatere hau, mai te mea haʻamana noa atu, faʻaoti noa atu te tiripuna ʻo rātou hoʻi te fatu, hōroʻa ʻoutou hōʻē fenua, e hōʻē fare nō te mau ʻutuāfare. ʻAita te hau fenua e huri atu atu ra i te ture, ē. Tā tātou hinaʻaro teie mahana, faʻahotu, e patu te nohoraʻa. Roto i te parau o te faʻahoturaʻa i ʻOutumaoro, pāpū ia tātou, tē vai ra te ʻōpuaraʻa tā te hau, hinaʻaro nei e tupu nō tātou pāʻatoʻa. ʻUa ani vau, e ʻua parau vau teie mau ʻutuāfare i faʻanohohia e rātou i roto ia Vairaʻi ʻo Motio. Nehenehe tō ʻoe pāpā Monil tauturu ia rātou. Haʻamau mai hōʻē tāʻatiraʻa. Haʻamau mai hōʻē tāʻatiraʻa, ʻo rātou, tē haere mai e pātōtō nā mua roa i te tāvana nei, e tā tātou hau fenua, te mahana e tiʻa mai teie ʻōpuaraʻa. ʻUa parau ia rātou, ʻua fāriʻi ʻoutou haere i rāpae, ʻaita ʻoutou huehia. ʻUa tūraʻihia ʻoutou roto i te nohoraʻa. Teie nei, ʻIa, tiʻa mai te ʻōpuaraʻa, haere mai pātōtō, nō te mea ʻua fāriʻi ʻoutou. Te piti, tē vai ra terā mau ʻutuāfare, ʻaita e fāriʻi haere i rāpae, e tāʻu faʻatura nei, ʻaita mātou e hue ia rātou. ʻUa hoʻohia mai hōʻē fenua i Papara. E ʻere te ʻōpuaraʻa ʻāpī teie, ʻōpuaraʻa tahito. Mai teie fenua, e hoʻohia mai, ʻua tārimahia, i roto i te matahiti i muri, e patu-atoʻa-hia te tahi mau fare i Papara, nō teie ia mau taʻata, e fāriʻi, faʻaātea riʻi ia rātou ia Papeʻete. Nō te mea, ʻaita tātou nehenehe e faʻaea noa i Papeʻete, ʻaita e fare, e parau nā hea e faʻaātea ia Papeʻete, ʻaita e hinaʻaro haere. Nō teie mahana, tē tiʻaturi nei au te 20 ʻutuāfare e toe nei, e fāriʻi ʻōna e haere i Papara, mai te peu e patuhia i Papara, e ora ia rātou i Papara. Nā rātou e fāriʻi atoʻa mai, e faʻatura atu i te faʻanahoraʻa e ravehia mai i Papara. Tē haʻapāpū nei au, ʻaita mātou i hue noa aʻe, hōʻē noa aʻe taʻata i rāpae. ʻAita i tāmūtoʻihia te ʻohipa. ʻUa faʻaturahia. Teie nei. Haʻapoto noa mai ia, Monila. Nā te pāhono ra ʻoe te parau a te. E, hinaʻaro, nō faʻatāmata parau nō te mea, tē vai ra te parau nō te enquête publique. I muri mai te enquête publique, tē vai ra te parau nō Mahana Beach. Nō Mahana Beach. ʻUa haʻamauhia mai rā faʻatere hau fenua, ʻua parau, ʻua mana te parau nō enquête publique i te fare haʻavāraʻa mātou i teie mahana. Mā te parau ē, teie enquête publique ʻo tei ravehia, mea tāʻiri paʻanohia. Mea tāʻiri paʻanohia nō te mea, nā te commissaire iho e parau ra ē, on a mis la charrue avant les bœufs. ʻAita hōʻē plan, ʻaita hōʻē mea i ravehia. Teie nei, ʻia ʻua mana terā, e te faʻanahoraʻa i muri mai, e mana nō te tahi nō tau fenua riʻi i ʻō, ʻo tei faʻanahohia nō te expropriation, te enquête publique. I muri mai terā, e tiʻavaruraʻa i te taʻatoʻaraʻa i rāpae au, ʻia ʻite te ture arataʻi. Tē nā ʻō ra te faʻatere hau i te tiʻavaruhia. Māuruuru faʻatere hau. Te mea rā tā mātou hinaʻaro, tā mātou parau ra i tā mātou hinaʻaro ia mea Mahana Beach ia ravehia. Terā hoʻi parau ē, e tā ʻoe parau nā paʻi ia tātou. Nehenehe mātou hōroʻa atoʻa i terā mau parau fenua tō mātou, ʻeiaha rā nō te hoʻo, ʻia paʻi faʻaʻere ia mātou. ʻUa ʻite mātou te rahiraʻa te hōtēra i haere ra mai nei, mea rahi tō Patari. Tō Patari tō Mahana Beach ananahi. Tō mātou fenua, ʻua riro ia vai. E fenua terā nō tō mātou tupuna. E ʻāiʻa terā nō mātou, e tātaʻiraʻa terā nō mātou. ʻUa hinaʻaro mātou e rave ʻāmui. Teie nei faʻatere hau, tē vai ra terā parau ē, tē vai ra te projet hāmanihia par village polynésien. Plus polynésien que te Tuanui. Faʻaea noa. ʻAita e hinaʻaro ē, nāʻu e faʻaau ia ʻoe, tē parau ra vau. ʻA tāʻati mai ia ʻoutou, nō te mea ʻoutou, teie mau ʻutuāfare nō ʻOutumaoro, nā ʻoutou e pātōtō nā mua roa, te hau fenua, ʻia tiʻa mai te ʻohipa. Nō te mea, ʻoutou tei fāriʻi, e faʻatupuhia te ʻohipa, faʻaātea, ʻeiaha rā faʻaātea roa, faʻaātea noa nō te hoʻi mai i roto i te ʻōpuaraʻa. Te reira tāʻu ʻōpuaraʻa e hinaʻaro e fāriʻi tātou. Haere mai tātou i niʻa i te parau nō te ʻohipa, 28 000 taʻata e ʻere nei te ʻohipa, tāpuruhia e te pū a te SEFI, te pūraʻa ʻohipa. ʻUa tātaʻi piti ia faʻaʻauanaʻahia pae matahiti i teie nei, ʻua faʻaroʻo mai tātou ia Alphonse, ʻaita tāna e ʻohipa, mai te mea e tuʻu ʻoutou iāna i roto i te fare tōtiare, e tauturu ʻoutou iāna, e aha te mau tauturu e fānaʻohia ra e te mau ʻutuāfare, tuʻu noa ra ʻoutou ia rātou roto i te mau nohoraʻa tōtiare. Nō teie tau, teie mau tauturu i faʻataʻahia nō te mau ʻutuāfare tōtiare, tē vai ra te parau o te autaeaʻeraʻa, roto i tā tātou poritita, faʻataʻahia mai mau faʻatereraʻa tahito. E tē vai ra terā parau AFL, te tauturu nō te mau ʻutuāfare i roto i te mau nohoraʻa tōtiare. E hōʻē fare, hōʻē appartement, 50 000 te ʻāvaʻe, e ʻaufau ʻoe 15 000. Tē vai ra terā tuhaʻa rahi, e amohia mai nā teie AFL. Parau mau, mea taere tāna tuatāpaparaʻa, mai te peu e rave ʻohipa ʻoe, ʻua ʻere ʻoe te ʻohipa, e hoʻi mai ʻoe roto i te ʻohipa, roto i te tōtiare. ʻUa faʻataʻa mātou te ama, te faʻatere hau nō te tōtiare, e faʻahoʻi teie AFL nā tā tātou pū CPS, e arataʻi mai teie AFL, nō te faʻaʻōhieraʻa te hiʻopoʻaraʻa tō ʻoe tiʻaraʻa taʻata rave ʻohipa. Mea huru vitiviti aʻe ia te tuatāpaparaʻa. Nō te aha tā tātou pū OPH e ū ai te parau nō te ʻaufau-ʻore-raʻa o terā te moni ʻāvaʻe? Nō te mea, ʻaita tā tātou ʻāfata caisse de chômage, te ʻāfata e ʻaufauhia ʻoe faʻaea nō te fare. ʻAita tā tātou ʻāfata veve mai tā Farāni. Nō te reira, tē hinaʻaro nei tātou pauroa, ʻia maitaʻi te AFL, haʻamaitaʻihia ʻōna, nāna e tāpeʻapeʻa mai tō tātou fifi i roto i te tau, ʻua ʻere tātou te ʻohipa. E te parau mau, ʻimi hoʻi tātou te ʻohipa, ʻimi tātou te rāveʻa, ʻia faʻahotuhia i roto i tō tātou fenua. E nā tātou ia e feruri ʻāmui i roto i tā tātou mau poritita ra. Tē nā ʻō ra ʻoe, Emin, ʻia haʻafatuhia teie mau ʻutuāfare i tō rātou nohoraʻa. ʻOe, ʻua ʻohipa na ʻoe i te pū OPH, haʻamata mai nā te pū OTHS. Nehenehe hoʻi e haʻafatu te taʻata i tō rātou mau nohoraʻa tōtiare? E nehenehe, terā rā, mea tītauhia e faʻaʻite pāpū ia rātou te mau hopoiʻa o tā rātou e amo, ʻia fatu rātou. Nō te mea, e ʻere noa te tātaʻiraʻa, tē vai ra te purōmu, tē vai ra te mōrī, tē vai ra te haʻamāʻaroraʻa pape. Pauroa terā mea e haere nei ia rātou. Mai te mea hinaʻaro mau rātou, tītauhia rātou ʻia ʻite maitaʻi. Tītauhia ʻia faʻahaere-roa-hia te parauparauraʻa i ʻō. Tītauhia rātou ʻia ruru, e syndicat, hein? Te fifi rā, nō te mea, tē vai ra terā mau nohoraʻa tahito, 18 tauatini te ʻāvaʻe. E teie mahana ʻaita faʻahou. Nohoraʻa Fare de France, hein, non, même pas, tē vai ra hoʻi lotissement. Terā rā. Teie mahana ʻaita faʻahou terā mau huru fare. Terā mau taʻata i fānaʻo i ʻō, ʻaita rātou hinaʻaro te taui. E moni hoʻi tā rātou, e faufaʻa tā rātou. E tiʻa ia rātou e vaiiho terā vāhi, nō terā hoʻi mau ʻutuāfare veve roa. Ā? E haere paʻi rātou hōʻē vāhi, terā rā, te faʻanahoraʻa terā tā rātou ʻaita e fāriʻi ra. Nō reira, e aniraʻa terā, e ʻimi paʻi hōʻē rāveʻa, ʻia ʻanaʻanatae te taʻata, vaiiho terā vāhi, nō te feiā hoʻi, nō rātou terā nohoraʻa, ʻa tuʻu mai rā ia rātou i roto hōʻē vāhi, nahonaho, e au maitaʻi, e ʻanaʻanatae rātou i te ʻaufau te tārifa. E ʻere hoʻi tārifa rahi roa, terā rā, e tītauhia. Hāmani mai rā mau fare e au i te mau taʻata, ʻia mai terā taʻata e parau mai ē, ʻua hou ʻōna e tomo ai roto, ʻua ʻāfa te fare. Te tau vau i rave i te ʻohipa i te OPH, terā te mau ʻohipa i parauhia mai. ʻAita mātou hinaʻaro ʻaufau, tae mai te pape nā ʻō e haere mai raro. Kūsikuī mai i ʻō. ʻAita hōʻē taʻata haere mai tātaʻi. Mai te 2000 tae roa 2004, ʻua ʻimihia hōʻē rāveʻa. ʻUa haerehia e tātaʻi. ʻUa ʻimihia e te rāveʻa, ʻia ʻaufau marū noa rātou. ʻUa haere, ʻua topa riʻi mai te mea, te faito o te tārahu. Muri mai rā, hoʻi faʻahou, te mahana, e rātou tārahu i niʻa. Te fifi mau o tō tāua nūnaʻa. ʻIa ʻore ʻōna e ʻite, nōna iho terā vāhi, nōna iho, e iho tumu terā nōna, tōna ʻutuāfare nōna. E ʻimi ʻōna i te rāveʻa e ʻatuʻatu tōna fare. Mai te mea ʻaita, e hotu pāinu nō ʻōna i roto i tōna nohoraʻa, ʻaita ʻōna e tātaʻi, ʻaita ʻōna e pēni. Vai noa ʻōna i roto i terā mea e pē roa atu. Teie rā e Faʻatere Mea rahi roa te hopoiʻa, mai te mea fatu mai ʻoe teie mau fare tōtiare. Mai tā Hermine hoʻi e tātara ra. Nō te reira, te feruri atoʻa ra mātou, te parau ʻāfaro atu nei au. Mea tano nō tātou. E faʻaea noa roto hōʻē fare tārahu, e tei raro te moni tārahu, e tāpapa teie faturaʻa, e ʻite maraʻa ia tātou. Tāʻu ʻōpuaraʻa, teie e tā MONILMA e tuatāpapa nei, haʻafatu ia tātou i niʻa i tō tātou mau fenua fētiʻi. Te reira rā, mea tano ʻia haʻafatu ia tātou i niʻa i te fenua a te hau, e vaiiho tātou te reira mau fenua, nō te autaeaʻeraʻa, nō te tautururaʻa te mau taʻata ʻaita e fenua. Te mea te peu e fenua tā tātou, ia tātou ʻimi te rāveʻa, mai tā te ture tīvira e faʻahepo ra, e fatu tātaʻitahi tātou. E toe noa mai e 2 mētera tuea nōʻu. Mai te peu faʻaea fētiʻi tātou, tātou mau taeaʻe, mau tuahine, e te mau ʻōpū fētiʻi e au tātou. Tārima tā tātou faʻanahoraʻa, e faʻaea ʻāmui tātou i niʻa i te fenua. E oti mai e hōʻē fare, ʻāmui nō tātou. E oti tō ʻoe, e oti tōʻu. Te reira tā tātou e tautoʻo teie mahana, e tāpapa tātou te reira faʻanahoraʻa. Nō te mea te haʻavā ture teie mahana, ʻaita tōna e taʻa e mea nāhea e tātara tō tātou fifi, ʻua haʻamata mai i niʻa i te metua paʻari, i te matahiti 2800 e tae mai teie mahana, ʻaita e matara iāna. Tātou rā tē ora nei te tau, nā tātou noa e tātaʻi tō tātou mau peʻapeʻa. E parau mau, e ʻere te tāʻatoʻaraʻa o te mau fenua e matara nā roto i te faʻanahoraʻa. ʻIa matara noa atu paʻi te ʻāfaraʻa, ʻua ʻāpī tātou. E hōʻē parau hopeʻa. E hoʻi tātou i roto i niʻa i te fenua, ʻia te pae tātahi noa. Hoʻi atoʻa roto i te mau faʻa e haere atu i niʻa i te ʻāivi, nō te mea, tei ʻō tō tātou fenua. ʻAita e rā i purōmu. Faʻanaho mai te reira tā mea Faʻatere Hau, nō te mea, tē vai ra i niʻa i te mouʻa. ʻUa tuʻuhia rātou roto te fare nehenehe. ʻAita rātou pererau. E mea neʻe noa mai rātou nā niʻa, e mai raro, e hoʻi faʻahou i niʻa. E tamariʻi, mea ʻaruʻaru, ʻaita e pereʻoʻo nō te haere atu ia rātou, ʻaita e fare toa, ʻaita e taote. Nō reira, ʻIa faʻahaere na tō tāua nūnaʻa i terā vāhi. A te hau fenua e ʻimi, e nō te mau paturaʻa i muri nei. Te tahi, ʻua tūʻati ʻoutou i niʻa i teie ʻōpuaraʻa a te hau fenua? E tūʻati nei te pae faʻahaere-roa-hia te ʻohipa i te hopeʻa. Te rahiraʻa te fenua i niʻa i te mau mouʻa i teie mahana, tē vai ra terā ture ʻo tei haʻamanahia i roto i te ʻāpoʻoraʻa rahi, ʻia ʻore noa atu te mau parau fatu fenua e hoʻi faʻahou i niʻa i tō rātou fenua. E riro terā parau fenua i te hau fenua, ʻa tahi ā. Matahiti 2010 ra te reira ture i te māʻitiraʻa i te ʻāvaʻe tiunu. Teie nei, tō mātou ia taiā, e riro tō mātou ʻāiʻa i te hau fenua. Teie nei, tei ʻō te vairaʻa te rahiraʻa te fenua parau fētiʻi. Tō mātou nō Tāfifi i teie mahana, moni i te rahi, e te ʻoaʻoa roa i te parau a Faʻaterehau. E faʻahaerehia te purūmu i niʻa, faʻanahohia te parau nō te pape i niʻa, te uira, faʻanaho-atoʻa-hia rā te uta rā nō te haereraʻa i niʻa. E parau faufaʻa terā pāturu pāpū mātou. E auraʻa tōtiare, ā. E auraʻa tōtiare, e teie nei, e fatu hoʻi te parau taʻata i tō rātou fare. E ʻita rā rātou e fatu i te fenua, te tupuna te fatu noa i taua fenua ra, e a muri noa atu. ʻAita e hōʻē taʻata nehenehe e hoʻo i taua fenua ra. Nō reira pāturu mātou i terā faʻanahoraʻa tūʻati, nei te faʻanahoraʻa e tāʻu parau mai te raʻi, mea maitaʻi rā terā mau tūtuʻa i tā tātou e faʻaroʻo ra ʻo te riro ra e māuiui nō te nūnaʻa. ʻIa aurarohia, ʻia paraparauhia, ʻia faʻanahohia. Faʻaʻite i te Faʻaterehau. I roto i tā tātou tāpura faufaʻa e māʻiti mai, ʻua tuʻuhia teie rēni, e ʻiriti te purūmu, toro roto i te mau faʻa. E noa atu e ʻere te fenua nō te hau, nā niʻa mai te tua o te fenua o te mau ʻōpū fētiʻi, tāpapa atu uta. E nā te hau fenua e haere mai, e toro atoʻa te purūmu, servitude conventionnée. ʻAita i parauhia hia roa e haʻamata ai, e māʻiti mai hōʻē ʻoire, nō te faʻaʻiteraʻa te hōhoʻa o teie purūmu. ʻIa matara mai hōʻē, pauroa te mau ʻoire e ani mai, ʻia tātarahia. Faʻaea mai, faʻaea mai tāua i niʻa i te parau nō te mau ʻoire, ananahi, tiʻaturi atoʻa ʻoe i niʻa i te mau ʻoire, e haʻamau hoʻi ra te faʻatereraʻa nō te tāʻati mai te mau ʻoire. E aha taua ʻōpuaraʻa ra? ʻAita hōʻē noa poritita roto i tō tātou fenua e matara, mai te peu i te faʻaturahia te mau ʻoire. Nō te mea, tei ʻō te haʻapū, te pū o te nūnaʻa, e fare hau teie, e tāpapa mai te nūnaʻa roto i te mau fare ʻoire. E roto i te parau nō te nohoraʻa, te mana teie mahana nō te tororaʻa te pape, nō te haʻamāʻaroraʻa te pape, nō te faʻaineine mai te hōhoʻa o te ʻoire nō ananahi, tei roto te rima o te tāvana i te ʻāpoʻoraʻa ʻoire. Nāhea ia te hau fenua e patu mai te mau fare, ʻaita ʻōna e faʻatura teie mau mana. Nō te reira, tē parau nei mātou, e tāvana atoʻa vau teie mahana, ʻa faʻatura tātou te mau tāvana. Te parau nō te māʻitiraʻa o te mau taʻata, e tuʻu mai i roto te mau fare tōtiare, te mau fare tahua. ʻIa, e rave mai tō mataia ʻāfaʻi mai Faʻaʻā. ʻAita e tō Faʻaʻā e māuruuru, ʻaita tō mataia e māuruuru. Vito, Vito, hōroʻa. ʻUa tupu ʻena, ʻua tupu ʻena, ʻua tupu ʻena. E haere tātou i ʻō. I roto te mau ʻoire. ʻUa tae hoʻi te taime. Hōroʻa roto mai rā te mana. Te faufaʻa, vai, e hōroʻa noa mai, mea tāpura ʻohipa, hōroʻa atoʻa mai rā te faufaʻa, nō te mea e fifi rā te mau ʻoire. E hōpoiʻa rahi, mai te mea e amo te mau ʻoire i te mau paturaʻa nohoraʻa nō te taʻata. Tōna terā tanoraʻa. Mā mātou ʻōna, tōna huiraʻatira, mātou ʻōna, tōna fenua. Mai tā Faʻaterehau e parau ra. ʻIa ʻāueue te nūnaʻa, ʻia huehue te nūnaʻa, hōʻē noa vāhi tāna e tāpapa i te fare hau. Haere fārerei i te tāvana, mau ʻāpoʻoraʻa ʻoire, tāmata e tātara i tōna fifi nā mua roa. Mai reira mai, haere atu i roto i te faʻatereraʻa o te fenua, haere mai i roto ia mātou, roto i te piha ʻāpoʻoraʻa rahi, e tāmata e tātara. Mea tītauhia, ʻere nō teie nei, ʻere paʻi nō teie nei tātou i te parauraʻa i terā parau. Tē tiʻaturi ra tātou i teie mahana, ʻua haʻamata tātou e tupu, e faʻatupu i terā ʻohipa. Hōʻē hiʻoraʻa, roto i tō tātou mau taʻamotu. Hōʻē hiʻoraʻa ʻōhie roa. I hoʻi mai, hinaʻaro te uʻi ʻāpī e patu i tōna oraraʻa. ʻAore rā hōʻē ʻutuāfare e patu i tōna oraraʻa. Tōna oraraʻa. Mea tītauhia e haere i te one, ʻiriʻiri. Mea tītauhia ʻōna e pāpaʻi i te tahi rata i te faʻatere hau. ʻArutua ānei, ʻo nā puka ānei, pāpaʻi i te tahi rata i te faʻatere hau. Faʻatere hau, hinaʻaro ra vau e mea mētera tuea. Mea mētera ʻāfata. ʻIriʻiri, nō te patu i te oraraʻa, e oti e tīaʻi. E ono ʻāvaʻe atu, e vaʻu ʻāvaʻe. E pāhonohia mai paha. ʻUa oti te reira tau. Hōroʻa i te tiʻamāraʻa roto i te mau taʻamotu. Nā rātou e feruri, nā rātou e tuatāpapa. ʻAita te faʻatere hau i te tereraʻa ʻōpapa i fakarau. Te tāvana ʻua ʻite ʻōna, e tāna ʻāpoʻoraʻa ʻoire ʻua ʻite ʻōna. ʻUa ʻite ʻōna e hia e haere ai e tiʻi i terā one. Hia e haere e tiʻi i terā ʻiriʻiri. E ʻati aʻe tō tātou mau motu. E vaiiho paʻi, tāʻu ia e parau ra ia ʻāraʻuaʻe ra. I haere mai mātou nā roto i te mau taʻamotu e tō mātou mau manaʻo, tō mātou mau feruriraʻa, i topa mai mātou i ʻō nei. Paremo. Paremo nō te mea, ʻaita e tāʻotiʻahia ra te mana e vai ra i roto ia mātou. ʻAita e hōroʻahia ra te tiʻamāraʻa i roto i te mau taʻamotu. Nā rātou e feruri, nā rātou e tuatāpapa. Parau te faʻahoturaʻa i tō rātou fenua. E nā ʻō nei atu. Nā roto i te piha, nā roto i te mau piha tōroʻa. E ʻua ʻite faʻatere hau e aha te auraʻa o te parau tā e parau ra. Nā roto i te mau piha tōroʻa i te patapata, i ʻō terā ʻohipa e tano e, i ʻō. E te nūnaʻa e noho ra, pārahi ra i terā fenua. Mea rahi tōna manaʻo. E tē moʻemoʻe noa atu ra terā mau feiā paʻari. E fifi te reira. Te moʻemoʻe ra paʻi. ʻA rave ʻoutou, ʻa rave ʻāmui ʻoutou, te ʻohipa e tāpae. Te ʻite paʻi e vai ra i roto ia rātou. Tei niʻa ʻoutou te pārahiraʻa, ʻa rave. Te ʻite e vai ra i roto i terā feiā paʻari, tē moʻemoʻe atu ra. E ʻaita e faʻafaufaʻahia ra, e aha te tumu, pauroa te faʻaotiraʻa e ravehia ra, i ʻō nei i Tahiti nei. ʻUa parau vau ia ʻoutou, hōʻē hora, mea roaroa, mea poto atoʻa ra, ʻua tae ana tātou te hopeʻaraʻa o tā tātou tauʻaraʻa parau, faufaʻa tā tātou tauʻaraʻa parau, nō reira, te parau hopeʻa, Emin, haʻamata mai nā mua ia, nā muri ia ʻoe. Terā noa tāʻu e ani. ʻA hiʻo mai tō tāua nūnaʻa, terā hoʻi i raro roa. Nō te mea, mai te peu ʻaita e ʻohipa, ʻaita e nohoraʻa. Nā roto mai vau i ʻō, ʻua ʻite vau. ʻAita e ʻohipa, ʻaita e AFL, ʻaita e roaʻa. Nō te mea, ʻaita e ravehia te allocation, nō te ʻōfaʻi tā ʻoe fare. Allocation nā te mau tamariʻi. Nō reira faʻatere hau. Teie noa tāʻu aniraʻa. Haʻamanaʻo mai, ʻua ʻite ʻoe ʻo vai mā. Nā ʻō mai ʻoe i te haereraʻa mai. Tātou pauroa. Haʻamanaʻo ē, nāhea tō tāua nūnaʻa i raro roa, ʻia tomo i roto i terā fare, e ʻia noho roa. Nō te mea, ʻua ʻite vau, ʻua mātau vau te tahi mau ʻutuāfare. Nā hōʻē vāhi pē te ʻāfaʻiraʻahia e vāhi maitaʻi. Teie matahiti, ʻua hoʻi pauroa rātou i roto i terā fare pē i te mātāmua, nō te mea, ʻua maʻumaʻu roa te tārahu i OPH. ʻAita i pē. ʻUa faʻahitihia na tātou teie tumu parau. Monil, te tahi tumu parau hopeʻa. Te manaʻo, ʻoaʻoa ra i te ʻāruʻi, i roto i te tauʻaraʻa parau. ʻOaʻoa vau nō te mea, mai te peu e te manaʻo faʻaoti i teie nei faʻatereraʻa tā tātou faʻatere hau. Tā i mātau maitaʻi. E, mai te peu ʻua faʻaoti i terā manaʻo e tāuʻa i terā nūnaʻa i roto tātou te hinaʻaro ra maʻa Tahiti nōna e noho ra. ʻIa nehenehe ʻōna e parau e viens chez moi. Mea faufaʻa terā parau. Nō reira e vaiiho tātou i te mau mea tahito. E hiʻo tātou i mua. E patu ʻāmui i tō tātou fenua. E tauturu ʻāmui tātou i terā nūnaʻa tō tātou tē autā ra i teie mahana. Tē tiʻaturi nei mātou ē, matahiti 2016, hōʻē poroʻi teie faʻatere hau. Faʻaitoito i tāpaʻo i tā tātou parau. Te reira noa ʻino. Vito, Mamatua Iehutapu, te tahi parau hopeʻa. E, ʻaita, māuruuru maitaʻi i te tauʻaraʻa parau nā tātou. E, ʻua tauʻa parau tātou. E, tāʻu e hoʻi parau ra. Mea roa, mea poto atoʻa ra. Hōʻē hora, ʻaita e ravaʻi nō te tātara i te fifi o tō tātou nūnaʻa. E, tiʻaturiraʻa, ʻia tupu paʻi te mau ʻohipa o tā tātou e parau ra. E faʻaturahia te mau taʻamotu. E faʻaturahia terā tuhaʻa, terā tuhaʻa. Te mea, roto paʻi i tā mātou hiʻoraʻa, ʻo tāʻu hiʻoraʻa, hiʻoraʻa. E, tei ʻō te ora. E nā ʻō mai te ora i haere mai, nā roto mai te mau taʻamotu. E, ʻua tae atoʻa ia te taime, e hiʻo pāpū te parau o te faʻahoturaʻa roto i te mau taʻamotu. Te mea hoʻi ē, tē piri atu ra tātou i teie nā ʻōroʻa Noera e te matahiti ʻāpī, ʻaita paha e fārerei faʻahou, ʻaita paha e ʻāfaʻi tāpaʻo aroha i tō tātou nūnaʻa, ʻia ʻoaʻoa i te matahiti ʻāpī, e ʻia tupu, ʻia tupu te mau hiaʻai e vai ra i roto ia tātou. Terā. Faʻatere hau. ʻAita, nā mua roa, hinaʻaro haʻamāuruuru te peretiteni Edouard Fritch, tei tiʻaturi mai nāʻu e tiʻaʻau e teie ʻohipa rahi, teie hopoiʻa rahi, e ʻimi te rāveʻa ʻia patuhia te mau fare, nā mua roa fare tōtiare, e ʻia haʻamaitaʻihia te oraraʻa nā roto te nohoraʻa nō tō tātou nūnaʻa. Nō te mea hōʻē fare, e turaraʻa terā nō te metua tāne, te metua vahine, nō tōna mau tamariʻi. E, te piti, ʻia nohonoho anaʻe te fare e te nohoraʻa, nohonoho atoʻa te parau nō te haʻapiʻiraʻa, nohonoho te parau nō te oraraʻa, nohonoho te parau o te ea. E tūʻati hoʻi vau ē, e nohoraʻa e te ʻohipa, mea faufaʻa atoʻa ra te nohoraʻa. Nō te mea nehenehe tātou e ora roto hōʻē nohoraʻa noa atu ʻaita e ʻohipa. Nā te autaeaʻeraʻa ia tā tātou e faʻanaho roto i tō tātou fenua, e toro mai te rima teie mau ʻutuāfare. E, ʻaita atoʻa te ʻohipa e matara noa nā te hau fenua noa. Hopoiʻa tā ʻoe atoʻa te nūnaʻa, ʻa ʻimi mai te rāveʻa e hoʻi i niʻa i tō ʻoe fenua. Nō te mea, nā terā tāpū fenua, e haʻapāpū nā mua roa te parau i reira i patuhia ai tō ʻoe fare. Nō te mea, tei roto ia tātou, te tātaʻiraʻa teie mau peʻapeʻa fenua, nā mua haere atu ai i mua teie taʻata ʻahu ʻereʻere, haʻavā nō Farāni roa mai. Faʻatura tātou ia rātou, e ʻere rā nā rātou e tātara tō tātou fifi. Terā, māuruuru maitaʻi Esther, tā tātou faʻanahoraʻa, nā poro e hā, ʻia ora na tō tātou faʻaroʻoraʻa mai, ʻia maitaʻi tātou te hopeʻa matahiti. Māuruuru maitaʻi, faʻaterehau Tearii Alpha, māuruuru maitaʻi, Monil Tetuanui, tō ʻoe tāpaparaʻa mai teie taʻuaraʻa parau, māuruuru maitaʻi ia ʻoe Vito Maimātoe Iahutapu, ia ʻoe atoʻa e Emin Tehei nō te tāpaparaʻa mai teie taʻuaraʻa parau. ʻUa ʻite vau, mea rahi roa ʻoutou ʻo tē niuniu mai ia nō te tuʻu mai tā ʻoutou mau uiraʻa nō te poto ra o te taime, ʻaita e neʻehia. Tiʻaturi ra mātou, ʻua pāhono te mau manihini i tā ʻoutou mau uiraʻa. Nō reira, tē vai faʻahou ra te tahi mau taʻuaraʻa parau i mua ia tātou, i teie hoʻaraʻa nō Tenuare. I niʻa i te tumu parau tātou e taʻa ʻē ai, māuruuru tō tātou fārereiraʻa, pārahi ana, ʻia ora na.